Yeah, welcome back to the YouTube channel. Mlawan cameras, good morning, man. Tuka banje concept mnemoli. Yeah, little mama unutienti pasana kuma update awili. China, Japan, nkondo ya China ni Japan komanso zimene like panova tikuendera pati ku Ukraine komanso Russia zili pati. Nde maybe most of the nthawi tiyeni ndithu tilowe ku okay. Tilowe ku Russia ndi Ukraine. Pakali pano ndipona kuti a Trump akupanga accuse Zelensky, akumudzudzula Zelensky kuti Zelensky makamaka sakumvera. Ndipo Trump is very, very disappointed. Trump akutokhumudwa naye Zelensky chifukwa even ma pointer ja peace deal aja zimene iye akufuna kuti zichitike kuti mpaka nkhondo ithe ku Ukraine akuti Zelensky olokuwerenga sakumawerenga. So Trump wayankhula nthukuti akuti he is very disappointed. We've been speaking to President Putin and we've been speaking to Ukrainian leaders, including President Zelensky. And I have to say that I'm a little bit disappointed that President Zelensky hasn't yet read the proposal. That was as of a few hours ago. So by the way, nkhondo ku Ukraine ikupitilirabe pamene ndithu Russia ikupitiliza kuphulitsa kuononga ma infrastructures, zinthu zima buildings, zima chani zonse Russia ikupitilira kuononga. Ukraine ikupanga accuse Russia kuna kuti mukupha anthu osalakwa ma civilians pamene Russia yakana yenda kuti iyoyo simapanga target ma civilians, nyumba za ma civilians kapena ma civilians amene anthu amba amene iyoyo simapanga nawo zimenezo. So ukumbali nayi zona kuti Ukraine ikumapita mu nyanja then ndikumapanga target ma oil refineries, matankala amafuta kunoku makucha. Faba na bandeta na zimagamo za mafuta ndi mafuta phamwamwa. Anyway, kumalawi kumene msopano. So kunkhoko za mafuta ku Russia ndi kumene nthu achina Ukraine akumakonda kuponya mabomba ndi kumaphulitsa malo amenaja. And pakati pano pona kuti Zelensky wathamangira kaye ku Europe, maiko azungu kumene nthu afuna akapaze mwina support komanso zina ndi zina. Akakambirane kuti chani chifukwa akuona zoti mwina wake Trump yusakumuthandiza yaye. And by the way, again, Trump akublame aso maiko aku Europe kuti sakumuthandiza Zelensky koma akumuzilezeketsa and ampangisa kuti nkhondo iyi aluze. Ne akumpanga blame kwambiri Zelensky komanso kupanga so blame maiko achizungu. Mwabe Zelensky pamene pavuta kwambiri ndipo khodzera ndi territorial concessions, nkhani ndi ya malo basi. Kwinako akumavomera bwinobwino koma pa malo papa ndi pamene pakuvuta. Trump akuti yayi amuneperekani malo. Russia kuti ifeyo we welcome the deal. Ifeyo deal imene akufuna Trump yo yayi ili bobo. Pamene Zelensky komanso ndi maiko aku Europe akuti madilo amene wawa akukomera Russia. So iwo zimenezo sakupanga nawo. Nde actually zikukhala kuti Trump wamutuluka more official should we say kuti more official mabe kwene be Trump sikuti amanthandiza Zelensky. And sindokhulupira kuti America ingakhale mzawo wabwino. Like inu mukudziwa kaleso kuti nzoti Zelensky and trust yose mu America. Trust yose mu America. Komano in you tell me kuti America yanthandiza kuchani. America Zelensky yanthandiza jani. Wani kumamulesa house ogwisa ntchito mabombarala tali. Kumasulinga kupasa Tomahawks, mabombarala silinga kupatseso. Komano basi iyo tamvera za Russia zi. Basi koma basi uwina tabanga tabusha. Ugunza ungovula labe. So was never a good friend.
nonse mukhoza kutsimikizana baba. So ukakwera ya America, kwera at your own risk. Nzimene makamba taizonse bana. Pano so watawa wapita kwa jino ku Europe. Kumene kuja at least basi thandizeni apa ndi apa ma security guarantees. Komabe sanga bonga chili yonse ngati America sikufunabe. So I don't know kuti anthu amene makhulupirira America na makhulupirira like mbanje like kinzano amene yinde ndai zonse mosoambe mwa ulendo ndege bila kwa America. Msisi kuthekabe. Koma kumbali na iso America yeso basi ikufuna na yeso ikuvomeza zimene kufuna Russia. Basi. So that's it. Imene ndikhane yambirira. Ngane number 2 tieni tilowe ku dziko la Japan komanso China. By the way, kunali mwamba tsopano mlengalenga. Panali ndege imene ya China inanyamuka kupita mwamba akuti kumene koko ndithu amakapanga ma exercise machanchani zina koma ndegezo zinepo zambiri kwambiri. I think almost akutsho kuti 100 imene ndege za nkhondo zicha. So mbali imene yoyo basi decide I think ya Japan kandi close then kunako should be ku Japan ndithu mulengalenga ndithu musky kumene mwa Japan. So zinapeza kuona kuti naonso a Japan atumiza ndege tawo. Ndi atumiza ndege zana anakumana mmalere. Atakumana mmalere. Ndi timadege tija timakhala ndi target. Timakhala ndi target kuti timarada tikangukuye chonchi timakanga takuzungulira pena pake chonchi. Ndi makanga kuti ndi target kuti akhoza atakuombera. So anapanga target ma tindegete titabwera kumene kucha. Ndi ndikwaza kuti back off. Chokana apa. Makuti. So zimenezo zapangitsa kuti pakana ndege zina zipite. Koma Japan akuti ikupanga protest ikupanga zionetsero chifukwa cha mchitidwe umene China ukuchita. Se China inakuti ife mangopanga zathu inu mukabwera chifukwa chani. So imeneyi ndithu ndi second time. Komano last week panavuta makamaka pa island pa chilumba pamene imapanga control ndi Japan komano China amene kuti ndi kwathu. Ndi steam ena kunali maboti kumene koko anabwera kaya mawedza nsomba basi ukuso pena mabwera so tatulukana kuno makuti. So pali kusamvana pakati pa Japan komanso China. Komano zonse zachitika chifukwa cha statement imene Prime Minister of Japan Kaichi mu parliament anayankhula mawu amene China pakali pano ikuona kuti mawu mwapange withdraw. Mawu mwapange withdraw. By the way, mawu ake analotana pakati just neighbor pali Taiwan. So iwowa a Prime Minister Kaichi anayankhula kuona kuti ngati China ingapange attack Taiwan ndikuti yapangaso attack ife ndoti security yathu sili tight. Ndoti kupanga attack iwo ndoti mapangaso attack ife. Right? Mukapanga attack iwo ndoti mapangaso attack so ifeyo a Japan. It's like the statement imene China kuti bwazi ukukhuzanja. Banji mukhandi phuma banji. Banji mukankhula mawu threat ngati amene. Kwa ife it's a threat. So mawu amene mwapange withdraw. Mwachose mawu amene kubano kosakuoneka kuti apanga bow down. Sana bange bow down then China nazapanga protest inapanga mademo popanga cancel ma flights. Ngati guys musapite ku Japan. Cancel my flights. Even oyimba wina nale pa stage wako China. Should be ku Japan. Anajita kunjosa pa stage wera joka kaipa. Tapita. So it's like anapasana tema sanctions anapasana zibalo mwa ukaoka mwena kucha. Mpaka nkhani jani tu ena naitengera ku
kwa akuluakulu kuti ku UN anayimbira phone ni Trump. So Trump kadali pano ali monyengererako, at least monyengererako China kumbali zifukwa cha madilo ma business ena ndi ena amene recently anapanga. So Trump sakufuna kukhala ngati, by the way Trump amakwera ya Japan nthawi zonse. Yeah, nthawi panopapo amakwera Japan for tons of Japan against China. Pamene China amene kuti pamene koma panopa sanga pa chinthu chonse pamene poyambira pene America inali ndi China kuthibula Japan, ndipane ankatumizira mabomba acha nuclear time kuli nkhondo ya pakati pa China ndi Japan. So panopa sanga pange compromise, like panopa Trump sanga pange zichanchani ngomwe yayi koma afuna asunge, he wants to keep them both. Like ukakhangara wabwino kusakhangira wabwino kana kwanangoyemba phone ali ku Japan, hey musabange zimene zozo yayi bafunika mweniyo mukhale anthu a soft, hey blah blah blah, kwaimbira Japan now sakubanga bow down. I don't know why. So pali ndithu mpungopungo pakati pa Japan komanso China mokuti China kweni chimene ikudana nazo nzona kuti ngati it's the same thing with the Russia and the Ukraine. China sikufuna kuti mu Japan mukhale influence ya ku Western, kama mukhale Japan zimangalo control izo zilo zochita ndi anthu aku America azungu tengotero. So akufira ngati kuti nawonso ndi chiopsezo, then amafuna sare alaitengaso because mu history I think amana kuti inali imodzi kaya. So amafuna sare alaitengaso kachikene kuti abasi tikhale ngati China apanga invade, right? Apanga invade kuseko kwabe still pombezo kuti awa ndi ma Americans ndi bayiko ku Western akugwizana bwino then zimene tsopano zilipo kumene ku China ndi ku Japan. Yeah, anyway guys, thank you so much. Malawian Cameras.